Агроном, ветеринар, зоотехник, апат-ҫимӗҫе тирпейлекен ку профессисем ял хуҫалӑх тытӑмӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Вӗсене Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ хатӗрлет. Карьера кунӗсем шайӗнче аслӑ шкулӑн вӗрентекенӗсемпе Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Инна Волкова тата патшалӑх ветеринари тытӑмӗн ертӳҫи Константин Викторов тӗл пулчӗ. Зарплата достойная, несмотря на то, что я как бы студентка, и если сравнивать с Марианной, она работает ветеринарным врачом, а я работаю ветеринарным фельдшером. Анастасия Степанова Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче 5-мӗш курсра вӗренет. Илнӗ пӗлӗве тӳрех ӗҫре усӑ курать ҫамрӑк. Вӑл Патӑрьелти хуҫалӑхра ветеринари фельдшерӗ пулса ӗҫлет. Ӗлкӗрсе пыма ансат мар пулин те ӗҫпе вӗренӗве ҫыхӑнтарни усӑллӑ пулнине палӑртать хӗр. Ӗҫе каян та ӗҫре вара куран, ӑҫта мӗскеррине ӑнланан, мӗншӗн тесессӗн парта хушшинче вӗренсе ларсан кӑна эс курмастӑн вӑл япалана, мӗнлерех сывалтармаллине, мӗнлерех ӑҫта вырнаҫнисене шутлама йывӑр, ӑнланма йывӑр. А хӑҫан эс ӗҫленӗ вӗренен, ун чухне ҫӑмӑлрах. Ҫамрӑк специалистсене патшалӑх та тӗрев парать. Вӗсемпе карьера кунӗсем шайӗнче влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем паллаштараҫҫӗ. Карьера кунӗсен тӗп тӗллевӗ яшсемпе хӗрсене патшалӑх тытӑмне явӑҫтарасси. Пирӗн министерствӑра 4 ҫамрӑк специалист ӗҫлет, вӗсем пурте пирӗн патра практика тухнӑ, ӗҫӗ килӗшнипе министерствӑна килнӗ. Тӗл пулура студентсен чылай ыйтӑвне хуравларӗҫ. Ҫапах та малтан предприятинче ӗҫлени пӗлтерӗшлӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Манӑн вӗренсе тухсан ҫак ял хуҫалӑх енӗпе, направленипе карьера пуҫлас ӗмӗт те пур. Ӳсен-тӑрансем мӗнле ӳссе, вӗсенчен мӗнле продукци тунӑ ӗҫ ман шутпа питӗ интереслӗ ӑна пӗлме, кашни этапӗсене пӗлме, ху та ҫав этапсенче хутшӑнма. Карьера кунӗсем яшсемпе хӗрсене патшалӑх тытӑмне тӗплӗн тишкерме май парать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнӑ проектӑн витӗмӗ куҫ кӗрет. Хальхи ҫамрӑксенченех пулас ертӳҫӗсем, министрсем, патшалӑх ҫыннисем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.